Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an ita-nia informasaun klaru, mak ita bá akompaña. Di'ak, ida-ne'e informasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak ai-tohar iha Fomento, iha Bebonuk, konsege hamate ema ida. Motór ne'ebé ai hanian ne'e. Iha parte husi ambulánsia, foti mate husi motór daudaun mai ne'e. Entaun ita-boot sira akompaña nafatin. Entaun atualmente ne'ebé iha Bebonuk, ai hanian sidadaun ida mate fatin sira iha estrada laran. Ne'e motór ne'ebé ita haree katak ho sapa matríkula 2508. Ne'ebé mak daudaun ai hanesan ne'e mak motór ne'ebé. Parte bombeiru sira mós daudaun mai ne'ebé halo. Husi parte bombeiru sira mós mai atu ezekuta. Di'ak, xefe suku, karik bele esplika tiha ona akontesimentu ba loron. Bem, akontesimentu ohin ne'e, hotu-hotu hakfodak. Ohin ha'u rasik konsege atentu ami, xefe suku. Derrepente, komunidade balu tesi ba dehan, xefe suku, ai-monu mak mate komunidade ida-ne'ebá. Entaun ami mai, ami haree, loos duni. Komunidade ne'e hela iha suku Fatuhada nian. Nia servisu mak iha aldeia 20 Setembru. Tanba ne'e, ohin família rasik deside katak, tanba ida-ne'e dezastre, entaun sira rasik lori materiál, bá kedan sira-nia uma. La'ós ohin dehan ema ruma mak, oh, ema ruma mak estraga ne'e, maibé ida-ne'e dezastre naturais la hatene, ita hotu la espera. Tanba ne'e família deside rasik katak lori direta ba iha. Ohin rasik mós, materiál nia esposa, ho nia oan sira to'o kedan ba iha fali. Agora ida-ne'e mak mensiona ba ne'e. Mas vítima ne'e ho idade hira karik? Vítima ne'e, talvez ne'e, idade 40 resin. Nia feen, mai, idade, mai, nia feen, mane fó, nia feen, ba kedan, ba cek. Oinsá xefe suku nia haree ba oin? Ho situasaun ida hanesan ohin ita haree ona ne'e, ne'e katak ha'u husu ba komunidade sira tenke atensaun maka'as agora, anin ke boot, tanba ida-ne'e iha tempu badak, ami sei halo karta ruma ba iha diresaun bombeirus nian, ain sira iha Bebonuk barak, ai humu boot, ne'ebé mak ameasadu ba komunidade sira, sira bele. Maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak iha parte Bebonuk nian ne'ebé mak ai humu boot ida tohar no konsege hamate ema iha komunidade. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami posa ba ita-boot sira. Ha'u Lobai Marcos, Dicas de Estudo Especial.